الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات كون او فنيامن ariya moy na audio foroni fula jawto na audio saban jaw nuktatan qasiratan غير طويل نكتة خشيرة غير بعيد نكتة غير بعيد bayri ni aje audio saban jaw ni manjare jam fandila afala yatadabbaruna alquran ala ko walta qur'ano tasila hakili ni mala ban hakili kesa dum ke hakili ma ko ka korosi wala hannin mo man fen fo wayati na wala data siyando sila fan nda korosi doron mañal din tañalu to adna ade haalo to wo kañanta kawandima mun si kandandi ko kunu ngakku dore ke ala la man tabew ala ta wara kan bare tambita ku dore la wala bi wuru hannin madiya musa ngaw fole gamududa gamutare nyala kan karamu mustafa nyala kan khalifa nyala moro la dimbali nyala karamu woysu nyala ngafu da telefona nyala nko mbelore moro kunto mbafi kan karamu wa bari bun kol le nata birim bari bun kol ni la delegation nata tati ilayhi ufudul muslimina ala mbar fode e bun fo lahu fahama wujat dawjin wa nasjul ankabud lahu wazina ala mbar fode yo rafo ako mbebe to bun fo ko falamma ankada yajdadu shana ufudul muslimin ako muslimo la kafora gana kila kam doron bilala kul warta molu kanare ka duniya to kon nano bera moro la gam barwo gam modun tawnu jiyalalu adin moro fon kidi mandilalu mo man tambintana position fula be buru gam mo mbe moro kidi mandila mbe moro no ma kuman tambin naje kidi mandiro to mo man sije lun tawnu jiyani bismillah do to mo man si mbe borin na moro kidi mando ni lun tawnu dun do ni findin do ndele balu tawra nyaama su ko birim bari mun ko la delegation ni nata ako ngeji ijiyandi nge sambantate ijiyandi muruta ngatara anin sudukun keba do be kacca bilano sudukun keba be kacca kan ako keba e ko nanyin gambo kay ko ngawuri alaraka ngaki alaraka mawuri nyin kanko abe kala keta fennin tora fennetin ko mo mori yede bari mo la sotol ni la al haruru man kaja ndiwnu ni man gamoni keno ya tuje mammo kilifi adu mammo batandi adu make kududuti ngawde alalaka wallahi allazi la ilaha illa huwa tarbo si karam mo kanude deyen karam mo kanude moro waabu itala mun jikoti duniya ko an alkiyama lolu jikudun tan nafoyta doron su ko la bandulan ko alayele ko manso Allah alawo manso ndete jono la ila soro ila bulo moro wa habla kafu bako na araten dule bila enke moro la taliboti na tala ku tala fana bul to bul mambo sudu alhamdulillah rabbil alamin ngaay moro ko nyenna mu tafi abe bulu tata wono ko hakke ngamu moyala ngaay ko ngam musike ko ma mu manke nyaa akonye ko ngaay yeku mun ki alay yeku mun ke wandi diwni ani la balu way duniya na fa nyame ala mu julu do man son ngamo yitel la moro ko ala mu dayyat da manke mu dayyin worom ala mu julu do la lati amanke julu dunnati ala be la julu do la ngam mo mun bekele ko ma wala be siyale nyaala akonye duwa mo duwa dila jata yo ko duwa nya ko nya ala sikayra ke fane adu bekele te nyaala ita fon bekele sabu na to ko akonye ngako duwa dila ngai wo ketala ko kabab alhamdulillah rabbil alamin moro banta bila bereta ala ban gammu folo aya tar tan delegation na kabo jangam mo gammu nin ka fora kabo jam birim boda jara sudukun birim 2011 fobi gammu na man sawun dela sudukun adu gammu nin ka fora kata birin na talibe folo muru tartambulu suba kono anin talibul muru tartandere muru suba kono nin delegation muru tata sudukun o siya batala ko o siyata sataro o siyata nin talibol le kata doron
nin talibol bita nga moto wulindi nin talibo motan nin lulle bita ndala bo motan nin lulo be pasila asatara moto mutati pasenjarati ni motan nin lulu do mo lulu kondo do sa fa nyante ta to paso la soto manna to paso soto do ko nyanta man paso mu me soto ngoy andar be bura doro ndala ko lu be pasi asatara mo mum ba fam pasila complete ta to nin na to ta tambira motan jumale ya fanjino beke mbake kan alaye anin karam moy pour ka kidi mandi anin kala duño soto adun demu kany be faade baraba be karam abe duware nyabe dunyare ma ntata ke ka wona nya fo birabela ta aya tara jandin ka sawu nyin dinkira dola akuranta kuran kolaya ndabota jang ka ton koli yan kumandi pour ngata duwala ka to o kaatol silo mule tariki batin nabaru ko alka mum moy nal bakarama aketali nyala dolu aliya moy dolu barakata nyala ko di ndada kombo lumo suuto folo jandin kata kaato mbeweli ngara ba fode haydara en kol ala ma sima yala alfa kendalam ngama mela nyaam ayente kanu ko moro en kanu nyama lay wa ayente nafa ko moro en nafa nyama lay wa naku ko le atama ba fode haydara bandando kon naku ko le atama moro ma nyame karamo wa ba fode en ko la ko nyaata kay nam akonye moro man kende ya akonya dum abe batari ba fode la won tabina fala ndakum botal fo fano keta pelingara suba kola ayatar usudo be kontinu suli telefono be nyokam be kamari kolla mbe mo lamin kolla mbe abdullahi kolla abdullahi nyol ko be sudu bunne ibe konu ko kamay man lafi ngalo ngakam madi soto suba wato nka yarbe mi akonye mbe kombole nka e bo moro do akonye baba ba be bun kono nka kamad akonye ndam kamadi akonye ndam alman kamad lo atulo be ni ba mo la sa nka e ko yandan ku kilin ne la moro la ko to alay wa yo lon da ba konye hani nka ya tele wuru amande wo kola akonye nka e kola mandam senne la karo akonye jatam sonta wala ka dum baba fonka mum fonteli e tela ko ye mum fote to nya nka e mandam fenna moro la ko to de i kana fo be moro la kura unu kun nan dama bir mo fay do akonya to nya akonye bar fo jumala ya ko nka en ko mum be keri wo fo nya do sela jumala ya ko ngabo to akonye fela ban jul lobtan baraka fisiya wo suba wa to le nte ayadara suuto biri ngani kumbori ke mbata ngana filo sallaytu min an-nawafil ma sha Allah nafi musalla nafilo to alay mullajini hina ma farraqtu min as-salat akhadtu al-qur'ana wa fattatu suratul yasin wa bada'atu al-qira'a birin bare do nafilo la na suratul yasin karan siduda kilin ngangani yesiti ko ala mbeji yasi munkaranna mbakaran nan karam mole alay wahabu mbakaran nan kam puru ala nit ala yaron karam moro mu adu anyi nyata male adu ay karam mosile adu abete alay dare no adu atala bente nit ala tema ngata la dum nit ala tema adu ay jon site ala ile afon horo moto mbeji yasi karanna ku nyata tanna ni kilik ya wulindi ni kurawto ya kay sima yati ku kana so adu yaku yitan dinna de ala billahi alladhi la ilaha illa huwa ngajina fola bandula ngo ala adu yaku yitan dinna de moro la kuoto mun sin hakilo temku walla hakilo ta da temka man ta temku mun sin kala mutande ala halola mun be kumpare ala kuoto birin mbe suratu yas kunya tan nan dinkilo banna salato e ato suba wada mpareri wala le nata kamadi ko birin suba wadanta na suba sali dorong tumom be koron doreng ko tabo ko do en nata si borni tama taxi li bele weli ngara murka boje kata tabo ko ni man taje ba ni ta man taje kamadi kambra yo barne amadou ba to do no le sala jama ki je ani mamadi yo
taxi bele tabo ko to welen garani tabo ko tem bar taxi ni tarde tam fere de mbota borni taman siw aketam fe ko dara tariyata taxi mbari ni kaga mbeni mbeke kam mure kam ndaga karamo kam adin kan wala hadu sija ni wori yo dal dam mandide sama sini mina talibe o talibe sotola ani momo en dejato do walla kan lam moy abe salon konte tambita ni siro le wala hadu da non karamo kam aya tara mbelen saw aya tara birim pareta ni suratul yasin karaw ya lon ko arele fe yitan dinna ngalon ko ala si fe yitan dinna le benyala baro man sona ya de ubil alamat ubil nadmuhum yahtadun ala ko taman serolu ani lololu ani sibolu murka kuje walla إمام نبي الله إيشاكو إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين لورو تندم فرنسي بوتيلا يبي سجد كاني ساين وتمو سبابة دسارين دوماندي أستغفر الله بيرم بباريلا سبابة دسارين دوماندي nko batu ngalla mfo yaro na mandar nyilla ke kanyin kan ko besi no ke kala de bar nga fenne fu alay kura se fayi tan ngalla ngaya sikaran dame ngalla o dinkira kilewuna no billahi alladhi la ilaha illa huwa ngani sibo fole moroye banjulu kamari bi afowe bir ngalla dorom bayna nawm wal yaqda sino ni nyala maade akata kaw ko isabu sino da fa ngadinde wuje dinding ko tinde wala ma to la bar dinding ñu ku wat dinding ku ba moy dinding ñu sambana akon nyino mo moro ta ray waabo ngamari ni sike no moro ti ta boran ko nyinta moro ta ray waabo wo ko nyem ko nyim mu moro bari anata taburu jawlondi kon nañu mi gor loraw yo ko nyim mi gor loraw be jam fare nyaale tabulu jamba ay dindu ni senandi tabulo ni santo wono to dindu kube koyta ko nyimba fu de nyiro moro ta ray waabo kam soso dorom barka sila jahalo na ta ko na kumboji ko yo ko do mo nyin dindin ko dindin kumbe ko da sidula kiri ndaka mur mira ko rota nyindi ko moro ku kanda karade nim sondo mo be kaccare kabra mo mun nyama kadi shirku mutahayyiran wa shirku majnuna ana ma ra'aytu min al manam laban da ko nyama go sawna nyaay wo tembole biri nawulora din suba wala no kena kilindi korondota ngasar jiyo muta mani suba saro salado ko batude biri nde ndale sali nimboro bor ni tama fo tabu ko mbe futala tabu ko to bari ko bo moto mo kaji moto foro mun nata ngani ninka wo be do kulal le samba kam fan aka kadan kanifin ngai ndakata la bandi akonye badu do mbajul moto bina moto mo ko birka mbija man tambe 30 minutes la doron moto nata ngawe ako bandu burata ko ndara bandu ngamoro tarale bandulu ngani sibo sata a tara be bere be batari mbak birim futata ngakam mari kumandi ko telephone do ngaay fere da ngara roketu bije kam mari bije ngara roketu ko alman ngara roketu lombang mo laminna ako birin kam mari ko moro ko jata nata ako moro ko nyimmantere yara fa fanaye fenjel ayalo mbebu akay nyimmantere ala akay ala nyimbi suto aya kentele la kuwa abelar lo taro ta kurande wonde ako kam mari tabe doyna aya tara sijorati ni fombe siari ibuka so modi e dum moro kan bara ko kam mari ya foye ko mumba kan nanten jata yobura ina nin kam mari na fo futa moro ma birin ngala nya jëm kumbo ta ko nyakara kumbo kamura kumbo aya tara moro ni moro mu kakacca bar birayenje wallahi aya fam forose ya wulinda sembeta buna pour ngakacca ngaye ko jannin kacca be jam fara nasibo le soto ila ko to adum na filo sare nga ya sikara ko ngam be fota ma moy ba ku nyata nan ni kili niyatu khashatan li shifa
ngamu ngani je ka kere kere la jata kende yara ni la mew bar ngani fo alaykum wala bandula yemu itan dinna ngai moro pare ta doro ngalla amanta bi miniti tanna yeddi din korto na de din kumbay koy talo ngodi yamula e jinta moro mbejim be fo ka fo ya bella moy kande bandul loptal kam maadi bi jen kara rotel bi mo ko tele bi je mu te wote bar wala babala ngai ko ngodi yamula e nyimmu moro ta lay wa e moy diyamula ko nyimmu moro ta lay wa bu ngai jinta kenora moro ngai moro bare mun na tan kumpa e jaali yolo na ko nyaani ngai ye taburu jawnat wono to ye selenda kan bare jindin diw nyin kumbe ko tawlo lakin wono mbart afon ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil fosinya ko nyi jaat ngai nam ko nyala sisi ma akonye iba fo ke yele ko moro itabe silandara ko rabar nyin silo ata fala nyin silo de abe bora nyin kuran ko ado abe bela na ko nye ko ra itambi moro lo kura mori jikila te tabaki bara abu tawto la nata sanji sababalu narin jawna ba sibo e je fame akonye la duwa mutatale la duwa jabi tale ndefon be da men jikila te tale kamadi nata kaccanye kamadi konye ko moro ya ta kumandila kay mbatu nyeta dila ka dun tabe da men pareta akamadi konye kuru suto de kumbotale akonye fola bon fon kumbora fon insira barwo kola na nata sanji sababalu duwa jabi da faman ndango kelen karam mura ko ala ya dara wosi o muta akonye bayi tan dikela ko yenyin duwa mun ke karamoya den talabe ata kundintide ala ya mutala ni adar moro nyanta banda nyin silo la ta banda nyin silo de abe bora nyim sanji sabana jawna na ba alhamdulillah rabbil alamin barana to duwanye o ka don silo akonye ko e koy kata ka ton kaya da akonye mu kata ka ton de ka tombo no akonye ka tombo no ja ka tombo akonye subul salam wal khairat aman duwa si ande fa nyina fonye akonye kayra sila adi man tabe sila ndata kato ngamu mbeke kato ngafari wodi yon min tare ko kariwa duru mora kije mumbe mbura duwala kariwa murka mbura duwala siviri mu andinna nim fintita nyin kariwa dora jandim bedun na kariwa dora siviri mu anso nim ko di jamala bota kato kodo ko di ma adi duwa jabi jamani man tabe jamani haji jara jama alhamdulillah rabbil alamin don sa fa ala ya baraka momo mbura duwara katon abe la duwa jabe mu yenyi moto dinna ke bajede social welfare abo duwa abo mu duwa mo le ko muri en dara katon kambura duwala hajira mu ko la ya tabaki bari moriya mu kullorati docteur ya mu da marore bara mbura hajila mumbe ko la ya rama ko hajo jarata mbota katon sawmun na sam fulan jaw ay nyim moto sang ndara ko mbaya dinna ay dara suwiri kebe gura ko na sansi so moro la duwa jabi da faman jabi na tatar le sutukun na silo dan taye akonye nyimu do man de wundi akonye nyimu do man de wundi jama baba kan na barata kelan tanyala ay wala foni alhamdulillah rabbil alamin na kumo be da men bang nyimbe na mum fon na wara da furo la rek sije moyde nko ka alala ne mo jan sambora la ten ala ko kilare wa amma bi ni'mati rabbika ngane mo mulkete ala ya kacca mbora kacca ka ni waso man kilinde aning o taari su taramide anin ka taari ɓoolu suusundi baraka ñine wundin londi ñine wundin tesito ka hani woten te damman baraka ñine wuti de hani woten te damman duwa ñine wuti de baraka taari ɓoolu suusundi baraka ñine wundin duwa ñine wundin tesito ka kam fawni kaali ye wala ɗaa yaalon ni ñaaɓe ɓiila diyawo kane maali taade ɓi kane kaw kuyade kunun ne ɓi lafte soola lo nga kumo ɓuura daame ko gammoɗum nin délégation ne kata moro banta sawmun na ala gammu folo aya tara mo wo fanam be gomboro mo en ɓura duwara je silo diyata ɓake aya tara ɗum na tambita kuulela ka ɗum kayele ko gammu sike koma mum man keñala almanna ko momoye ba sa in nata mum jawram yinde ko ɓirama hani bantel la duwa jaabi tan haajo jara tan manta ɓen tan firanta ɓiraman pam woto bira bandala gammu foro téléphone am janta lodula dora tara jede nga usmani jata kolu jang nkaye ko moto nyini akarake moto dintide moto ba yamuru to sabe ani man fen ko moyede bar tele be moto duwasila moto pasi do
sibija man ba kana ngamoto luwasi dara si wiri nuru keme nuru wo saw mo man taran sudo asam fulan jaw corona ya bay serum anata ke woro keta sam fulan jawti ngamoto luwasi dara si wiri woro mo man taran sudo nakodo moro la duwa jabi dan tamara nyinta wasudi aman jabi ba ñinan kam moɓe da sari dete kuwolu nin kuwolu koleyata ɗumande nakaro bare tela koleya ito lonnola munanne tenna koleya lonnola morola duware jaabi tamma itentela koleya lonna de hani ko bare jandi gammo kasi kuwolu deteta ɗumande gammu ɗum gammoɓe da sari kaako samaroma gammoti ndadamane kunda ndadan ninke mo suuso mbarin ɗum sa tari koro lunjumala ndadamane kunda dimasi ɗum tenen luna ñanda kala suɗu ko ñin dimasi tambila wote sa ninke mo kaccana moto kuwo ɓeela tata tenen ya suuso kunda say ifanan amamme ibi je kodi ha delletaɓe iyo a ɓanta birin kaccana moto kuwola ngayitandila ko dara ɓo mum natata o saw nga sanse walla nga yabar katu jama sambo man dia yaro e mur be ko ani mur be say kam baren an kaccata a konje ko ni sayta si dia mun se price of e nga bere maltara ka fo nyeje birin nata telephone ko wiri wo ko do bare ko ani ko wiri wo ko basat ndani wori bo kaccala wiri kilo ko tamburu wo tambo moro tar boy dan kene ya nundi man tar kacca kan ko moro mul bita sur ko wolle be paso do warade fal tulu ten na bang ni be kacca kan ko tele be moto wulindila tar bo le karam mola nin tar bo la de karam mola karam mo baluri isi ko be kaye wati na banda isi ku ke mun siya ta baluri nda bo le tembo ngo ke moy basa wo mane kundaje mbarinde Musa Jan almaro bang Musa en kumande bun kono ako nyaw nguru na joje ay haji do kancanye ana da wiri kilim bonda ko nyenyin kafuila sudu ko programme on kay bismillah kay basa wo wiri kilim na ben najibo kono billahi alladhi la ilaha illa huwa wo wiri kilim tata sanso sa wonna di masiru wularo ni modo finde fo man finde nin jondata sibi jabi je foytije da Musa Diané lo wiri kilim ngasan so sa wala la de ali abira ala mutala tambita nyinda bang wiri woro programme be kundo samane o nyanda kala bar mandew sibi ja wosi te la bang yede wu su dem bala la bang nde mu ka wosi mu ka dewu nde la tan karam mo nato namodo sumte tam buru siro ka ibi je foyti je dimanche nato dimanche ngamo be to safe mo nyanda tara nim mun ko nye paso du ko yani ito safe do nim dori yamba dan dim goli keme fula pour ñin kama bari ndebi na mu kala ngor Ousmane e dolu to safe kambura may dolu to safe dolu ko sibi jay mbita dolu ko kambura e mbita dolu ko Ousmane dolu ko fam mbita be to safe ko do tam bar alam be bulu adu daji kila tere mbejel la benna ko bela ngalon de mo rubita sudu kun na dum tabe wiri woro soto lale adu mbadi la dara e bora hey tare bolon ka tare bolle susun tare bonna nyinten na tare bodam majlis talibe o tare bo tan dilay te nyaanila ngallan na ya kalte ken karam mola ani nakaru nya kala ngalta ala nan niyo be munguru wasute de talibe o talibe yake million haajo nim fano ke de gomba kala iba kala nda bora tambo million haajo nim gomba kala mbakela amanke ko nga million la ndimbita wala taala abe dun nam mulore kono ngaki fala malla wota nan lu so manda saado taala be fa nan so baraga man kala nyala ba ko do tan buru bare arabe buru be muy lambe jellan tafi dore tafi tiri nkum be suma aya tara moye mbura duwala be France audio be jamfala aya tara kasite bari hani man to foto non to kasite fam bari hani man to foto bari man kudo be kasta sira ka kas musoro ma mbura duwala be France a konye ko mo nyanta bora janne mumbita kombo tenelu ngambara ko la kan ngara hijabulu dada woye sambay parce que mo nyanta bora kombo de mun nyanta tala tubabu do be da France ni wati
wo suuto nin kumum fani keda walla hijabo da dala ngajo mbura safero do la kambura ko di abanda isla ya safero fe ba ko ndefo yiri karol de ku ko tawne ke nora hijabo be da wo suuto nyande da dala nyame ngeda dawo nya somanda ngelan dimbara kila badu kan nyimma fonye ko be ko do dun na kila burde ali ala ya mu fonye akonyere ko yenso dukare karotil mu wonu ma fannale kantel do to wa karotil mu wonu usman bi mutiri golle woto yalo kulu ne kenatil mu fota ba abanda nda kilo ba ka wora nya bar mandar fidori mandar fitiri wo somanda ndabe na ko walla bun ko bayri muka finti kensende ha muka ndabuka finti kensende men na ko walla na bun kono kambano na ta dimma to bardo ban kunda kambano na sita jale baje ban abe tambatu kam ke ba fanan na ta ke ba ko dolo wo fanan na ta ya hajo ral maje ban faltija ko ngako do di farma tan kay muro san ay jikam do da hadi musolla wala go ko ya tam murbe suwo ko jam pour ya da soma aldi jamba mbije salimata ko dun tan kam ko na ko nyako bar kambano ni wo mete batu kan kay bismillah akonye ke ba fanan be batu birim findita ngo ke ba ni hekkaru kambano ite na ba anata akonye ko ngodo ma ko ngana baka surka kay bismillah ibe felente ngebe da rasulote ko ngoro minim minila kay ni futata ma france sine ke nya fay nde ko mbedun nan ko do bura fon ko na ko nyalla moy ba ngaja ka ba ko dayle ay dala si wiri woro wulo bonda ko nya ko ngani takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ayatara nindara bo ka jaata jollala man ta sudu ko fura man dum bulo ko ba dala balu nya be tan ni koy kan dem matli wona je faade pour kan je ngamalu wotam be tala hay hata kumu kanda kumuli kuwa mumbendani molu tema wala kande umbare ndakumba ndakuna kuma kande umbe birindi moro tala kundara duwa jabi tam wodala sivili woro wulo dara bora kodo to man duje ba muluje dolla tula muluje alhamdulillah rabbil alamin wo ke ba fanan dun tankan a atar ke ba nyinna tale jang tilfula ko ma ni hakilo ko imade man kabura ke ba ni mukayyara mo de mun ke baro abanda ala na fulo jumare nda gonna soru ila mi korota yofo ke ba ni yambula haji donde jibe nga en talasta karo reke fodi be korondore bar wala kadi nya ko jabar jibe ro ke mo re la ko fo ko ya baba dala na jibe ro kay birim kumata ya ko nyeta mu da fende nga ya rewa abu da tum kam mo ro nahnu ala wahab ke ba ko nyeko ite kumor bur satante mo dana manjir fo nyaadu wala be kere adun dana ni ta manjoo nin safu mo la nata nagumo foyta en dalon nga en nana meje fo bi koy be baruri mo do be arabu dala da ko mum boko ete nana malo ngeje janne fa nan ke banda mum kono akko nyoto be murla o ke ba woro mum mo fulan jawti je kambano findira mum kono wala dala subiri woro wulo ngawla dinna la rawre kan nga kulla rawre fa wala kan maani wo ke no la to forode ke ba fanan dunta ke ba fanan dala subiri sababu ndaadi aketa jolu ifara ni wiri soba daado wiri worula kan jollo moti kamra ba yabere be ma usmani jolle ko ha hani de ita fanam be sino la wiri soba daado wiri worula yabere male ma wiri tan ndala badunya be tan ni mam badunya lo wala ndum ba fo ke te audio la moyra ni ta mu yamira fo ta mala do be je mum bende sambakan itala man dalo mo beti mo tende samba no ala bende sambakan ala wa bo ro ndabe balu kande nyin do benna sunu kun taala fo kande bar badunya be be tan wiri taw man dum kumba e fana mo do fanan nata keme lulu dinna ko nyeko nyin ka fuyi fam o musata woni ko mola akira joy
nde ngola ken na ba ko kono no bota jannata rasulukum keme lulo ngongani e sidi hadiyo kam fawna hadiyo nyimbe ko la de nyimbe ko la fawna hadiyo ngabudan na jibo kono mori yela hadiyo muldin na ngela wora kan arbi jela mam fuali ko birim futata ngam fawna keme lulo la foro konti ngamol tala kan ko do tata fo wili sabadim feng hadiyo ngadum karam mor bulo ko altije bam ara yalo de beji ko bari ngaki arare kan bari metari bolle hadu men dingan adin tabe kumunto adin kumunda mutarin daburu i solong ni koy be kum firan nan tere kero la murude ta do ken tabu be ko no diaka natari bo mum fana malloy koy be yebe bela ndabute bultan dim furo la karam mo mum be bu yebe be moto foy haajo si jara ko mo fo ko mo jim ku fulol tide ndara suru ko mbe bola sutukum ngani nyin kebe lulo kora ngadwa fewnu murudi karam mo nu nyol la ni karam mo ko tawnu anin nim molu tambita ku mulu la je way wili fulasi ali nyaay mu jari nyaay wala jari ma nyama mu jari mo birim bina kan ngamoto si musang bir kamba wili kilin kema fula moto se wonyi alma janna mo do ko mo ba nin jom finte dabbi Mamad Lo bila ngamoto so ni ko se mbe futala bir kamba na sanso jitam fe baake way jalle mo kanu nimbita sur ko ngawiri kirin ne kije to nya jamani mbe futala bansan da kadara sanso nyim banda sike be duru kije bar nyin sido bir kamba lo sanso jita baake ngake be woro wuda sanso la ngake mo ko kote na to aya tara ngamoto si usa wili kilin ke be fura mo jonde nata nim kumu nin de bobola sudu kumburu bandi wona kanade birim futata bansan ne ngadara e bora koro kondi biru woro wula ngadiya birin nata haji do ben nim mo kotentema nyin sola sanko haji woro moti wona tala ali nyala jan jommu ngabiri fido bondi ngadi wona mbesi kunu mona ta yadu wani non nalu ndaw fela jan aisatu anim ma kon ko bayi fo ñoko ko moro ñim mari ñaalal di ani ñaalate bam Ousmane ne tata ben dum basuna Ousmane e tala ben dum bang away wili du dala ci wili du na na abi o fela mburu ma do mo foro mbeni si du la mun ko ten moy dala ci wili tankinye sama ñanda tara bondi ngamulu long wala mo wati mamul long sama tilo bo na boyo mumbina woni wota kilindi nyinte wasutu ndabe baru kan tenne birindin karam mo tara kunta ni ta man ta baru nyalong ita kan ta jibe ko iri kunto ndamu iri birere undide iman londe ita man ta ro mbadu fo en fam boye ba ni mo do nyin kan na lo nyaaw nyaam fo na forosi ndebe tenne karam mo kuoto mbetenne sudu kun kuoto mbetenne aray wabu kuoto bari ndeketa tenne aray wabu keta tenne te mumbe duma wasiyata woti hanim mamfuta mo tan nata mbita kumuru la duma kulloto pour kanda futan ni temboto ndo fura ke noto de ni mum moti nyante tasila bunda ngoro fo e santo tay ndabalu nyaabe tan ndamam fensiya ngaram mota ni ngaram mo kunda ngaram mo fawno ma faani nyaara ba joyo ko mo faale be siri ani kam mutar ya boro ko albe siri almandar yimbe nga fonna talibol le bi ani nasama talibol ani lombalo nga fa nyim pati sabole nabi talibol ani nasama talibol ani lombalo surtout lombaro mu yedala kala ka kan tena kele fanan tela turo ko nyaato na ba kan nan ay simendi boto fanda akono tabu simendi boto wiri tan turo ko ba aba kan nan tela o nyaato wala fi sada yolon de nyaato le falamma amada ya jida قالوا وخبوا جاءتهم ونزل أنفسه له ولينا ينمون بورا دان نجان بار نكوتالون ويالون كو نكوتاتون غير بعيد
من حياة الشيخ محمد لامين جات ومن حياة ترابطته منذ كنت في صدقكم ومن حياة اليوم الذي كنا في هذا الحياة نكتلو نيو اوديو سابو مبنا غروبو بي داني لا ماتو غرو فوزين بي سالا موي مودو كان اوديو لام موي سيبي جاي مكالا موي با بايري كير لا كولون نين دفو en na audio ki groupe min na groupe matu غرو فوزين na tungu fulo fo majmuatu rawdatul majalis fo darus salam jendam ko la groupe fo darul huda kaba kunda wulli sudu ko ba fo darul huda jende groupe ko tan na modi jende fo atodum attada mun na talbe groupe na audio kiyo man siya woto fo jin audio sifar medin kila jel bari ninka fu nyota talbe be la wala damu yen anin sudu kun talbe bi murbi je wala fa wala damu mo be na audio lu ninge ki nga time ta 30 minutes nga dori je ke la moy ndafo ki jola kam fara na audio kala moy fam fam ata la moy la be ari sai ari si muru ni audio fanan kali e la moy kende kede alon nae almul lonje moli yel lon na fanan moli yel lon de lon nae mul lon na ko ta silafa lombaro silong majlis tare bo be si yaka na audio ni la wuri wala kam mun tuta koma wala siyara bar wala nga wala da tola tombu kili kabo muhammad labin jaata baru ala man nafala karamu wa bu hormona barakota ala dimbala ala man nafala hormoni barakota ndenga ko ku ke sutukun nin daraje nga fewo fem bondi janden ka sayra kamuru kan imade janden kamuru nan aysa duna janden kamuru nan ni wirtantiyo en telefon bi samara ko robe dun nambulo kono bar janden kamuru nan de jirbe ye ni prepare ndak beten bar talbe o talbe ya la tan na ye ya kan na bo tan na ibe mun soto la wala be siyalan tan nga fo karamo mutare seru soto ko akonje jatan kay nam akonje bi tan tan be wasu kena re ko faani yaraba jinan kala ifo ma faani yaraba akonje be ku mun kun nabi wo mun tan la wasu rawn hani man jannasi yandi kadu jamaara be min dila wati dodu ni wati bota isila talbe ke ba dodu kina e ta kambura ba koyen akonye sori kino nande yena karamul kono ha iko nyadi kodi ibi je kodi abanda akonye sori kino nande yena karamul kono ani fo manna ngai kamutara konye ngai lanyi hakilo tan kondile bare ndo kala de kadu jammun dara nyoba jora moro kondere karamu waba konye ko handin tabaluri hani e jabi kunda din kortoro tarjang idin hajo hajina ta ala saja nkai bayri moro ko nyala dina wodo binare de nkai dun tana nawo naja yaro burken sa mukana ko nkai gafe o gande pansi jang jandin kamuru akemere ka sayi fonda bila wala ba mbare jirin ta sudukun de mun dala nyoba jora alama kafarnin ne makela moro e karamo wabu anabe baji mal na fanyi malu anin telefon na wulula nyi malu mfama ta fananna be baji mal na fanyi malu anin karamo kan kewbe anin wulula kan kewbe barara ba kafarnin ne makela baji nyi maliye ngamul lakumul fanyi wala dato anin wolu tanolu mulu sayta alala ne mo to alama kafarnin ne makela bara alama kafarnin ne makela majlis arifa be bara alama kafarnin ne makela majlis talibo be mun sayta alala ne mo bara alama kafarnin ne makela kila man to be bara alama karammo kan jawlu ani wulula kan jawlu burbe baruri alama no sura si jawni jara kende ya majlis talibo be jawjam akafrum dalla talibo ma jam alama be sura si jawni jara kende ala alama be sura londi baraka mala alama talibo be yaka naji simfalula foisiyan alaman na talibol sonna fennante sonta mun alaman na talibol sonna kula mun siyatante sonta mun alama na talibol yenje ko min nan karam moje nyame wala be kele la manta be bara alama majlis talibo be karam moje ko muhammad lamin jaata do ban kunda majlisatu muhammadu darul firdaus aya karam moje nyame alama majlis talibo be ya karam moje wona alama majlis talibo be hajo jarala ko muhammad lamin jaara majlis talibo muhammad darul firdaus do ban kunda a hajo jarata nyame alama majlis talibo be siyara wona ala kana talibe taka karam mona ala kana talibe taki Sheikh Muhammad Lamin Jaara majlisatu Muhammadu ala kana ala talibe taka karam mona
alkana juso bondala talibe kama akara mu juso mambo kama bara arma dunya la talibo be ma akara mu dunya tama alkana la talibe takala man taka akara mora de alkana juso bondala talibe kama akara mu juso mambo kama alamara ya kenje sima ya tadi jan kendea ngajina ngamoje alaman diusi na jari gammo mani sanki ka jama na hajul kullo banke alamara ya beja alaman diala alamara diala ni na kuku ke kila la mawdudo to ani na kuku ke karamori kini mando to alama be kala je sima ya di jan kendea alama be kala je haji jarati alama talibul bolanna alama talibul bolanna dal karam moy kumu kata dalla goto alama ala ya ke dal ngafin kada karamora da talibol la ko mun siya dan karamota bari dal na ku mun kadan karamoye alama dal talibol sonna ya ku kadan toliye mun be siya lawo inna dhalika lillahi yashiru wa ma dhalika lillahi bi yadid kad qultu ma qultu kullu hada shawaban wa ma dhalika shawudu kalami in shawaban fa min indillahi wa min indil ashyaq وإن قطع فمن نفسي ومن شيطان وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. كون أو بنيامين أريا مو إن أوديو فروني فلان جاوتو نا أوديو سبان جاو نكتة قصيرة غير طويل نكتة خشيرة غير بعيد نكتة غير بعيد bayri ni aje audio saban jaw ni manjare jam fandila afala yatadabbaruna alquran ala ko alta qur'an tasila hakili ni mala ban hakili kesa dunke hakili ma ko ka korosi wala hannin mo man fambo wayata na wala da ta siyando si la fan nda korosi doron ma nyal ni tanya